سلام، نتمنى تكونوا مزيان. في هذا الفيديو غنشوفوا exercice 29 من كتاب نجاح en mathématiques pour tronc commun sur les fonctions numériques. Donc la question هو détermine l'ensemble de définition de la fonction f dans chacun des cas suivants. عندنا 8 ديال لي cas. Donc نشوفوا اول حاله f de x égale 5x sur la valeur absolue de x plus 2. Donc هذه عندي فونكسيون فيها بسط ومقام، خص المقام يكون différent de 0. f de x égale 5x sur la valeur absolue de x plus 2. Donc x appartient à d de f. d de f هي l'ensemble de définition ديال la fonction f. يعني فين تتكون la fonction معرفة، يعني شنو هما les valeurs اللي عندي الحق نعوض بهم x. Donc si et seulement si x appartient à d de f, si et seulement si la valeur absolue de x plus 2 est différent de 0. Si seulement si la valeur absolue de x différent de moins 2. Donc bien sûr la valeur absolue de x ديما positif, donc عمرها ما تساوي لنا nombre négatif. هنا on a la valeur absolue de x, donc là on sait que la valeur absolue de x est supérieure ou égale à 0. يعني pour tout x appartient à R, la valeur absolue ديالو عمرها ما تساوي moins 2. Donc d de f, d'où l'ensemble de définition de la fonction f, d de f هو l'ensemble R كاملة. يعني ناخد أي nombre réel ونديرلو la valeur absolue ما عمره ما يساوي ليا moins 2. دابا نشوفو la deuxième fonction f de x égale x au carré sur la valeur absolue de x moins 3. حتى هنا خصنا المقام أو le dénominateur soit différent de 0. Donc x appartient à d de f si seulement si la valeur absolue ديال x moins 3 خصها تكون différent de 0. Donc si seulement si يعني هذا اللي وصلت من la valeur absolue خصو يكون différent de 0 حيت la valeur absolue ديال 0 هي اللي égale 0. x moins 3 différent de 0. Donc si seulement si x différent de 3. يعني d de f أو l'ensemble de définition ديال هاد la fonction هو r prévu de 3. إلا بغيت نكتبها على شكل انترفال دونك غتكون هي moins l'infini 3 union هنا عندي 3 plus l'infini. دونك هذه هي هذا هو لو دومين دو ديفينيسيون ديال لا فونكسيون f. fx égale x moins 1 sur x moins 1 au carré moins 4. حتى هنا خص يكون المقام différent de 0. x appartient à d de f si et seulement si x moins 1 au carré moins 4 différent de 0. donc si seulement si هذه identité remarquable, donc ممكن نكتبها على شكل a au carré moins b au carré يعني x moins 1 au carré moins 2 au carré différent de 0. donc si seulement si هي x moins 1 هي a moins b هي 2 facteur x moins 1 plus 2 différent de 0. donc si seulement si x moins 3 x plus 1 différent de 0. si seulement si يعني هنا عندي لو برودوي وعندي هنا différent de 0 يعني خص تكون هذه différent de 0 et هذه différent de 0. دونك ماشي بحال ملي كيكون عندنا ايغال تنديرو او، ملي كيكون عندنا différent de 0 تنديرو اي. يعني خص تكون x moins 3 différent de 0 et x plus 1 différent de 0. si et seulement si x différent de 3 et x différent de moins 1. donc l'ensemble de définition غتكون هي d de f égale l'ensemble r. donc نحيدو منها 3 ونحيدو منها moins 1. إلا بغينا نكتبوها على شكل انترفال غادي تكون هي moins l'infini moins 1 donc moins 1 moins 1 3 union 3 plus l'infini. donc من جاونا هاد يعني من جانا هاد لا ريونيون ديال لي انترفال عندي هذا هو لاكس دي نومبر ريال. دونك عندي مثلا هنا 0 عندي 1 2 3 etc حتى بلس لانفيني، وعندي هنا moins 1 moins 2
moins 3 دونك حتى الموان لانفيني. هنا بغينا دونك عندنا في هاد لا فونكسيون خص يكون x ديفيرون دو موان 1 يعني x ما يساويش موان 1 و x ما يساويش 3. دونك غنحيد هاد لي دو فالور، غيبقى ليا الانترفال من موان لانفيني دونك من موان لانفيني حتى الموان 1 غنحيد موان 1 وغيبقى ليا دونك هذا الانترفال الاول، وغيبقى ليا من موان 1 حتى ل 3 دونك غنحيدو موان 1 x ديفيرون دو موان 1 هذا هو الانترفال الثاني دونك حتى ل 3 غنحيدو 3 هذا الانترفال الثاني، وعاوتاني غيبقى لينا الانترفال الثالث غنحيدو 3 دونك من 3 حتى بلس لانفيني دونك هذا هو الانترفال الثالث. دونك هنا غتكون عندي موان لانفيني موان 1 union moins 1 3 et 3 plus l'infini. fx égale racine la valeur absolue de x moins 3. donc ملي تيكون عندنا لا راسين خصني هاد لا فونكسيون اللي وسط من لا راسين خصها تكون supérieure ou égale à 0. x appartient à d de f si seulement si la valeur absolue de x moins 3 supérieure ou égale à 0. donc si seulement si la valeur absolue de x supérieure ou égale à 3. donc on sait que إلا كان عندنا la valeur absolue de x supérieure ou égale à un nombre يعني x supérieure ou égale à مثلا 1 ou x inférieur ou égale à moins 1 يعني هذه تتكافئ que x supérieur ou égale à 3 ou bien x inférieur ou égale à moins 3. donc si seulement si x appartient à une réunion de deux intervalles عندنا moins l'infini moins 3 donc on a fermé union 3 plus l'infini. voilà donc يكون هذا هو d de f. d de f égale moins l'infini moins 3 plus l'infini. f de x égale racine la valeur absolue de x plus 7 donc هنا x appartient à d de f si seulement si donc هنا خصني la valeur absolue de x plus 7 خصها تكون positif x plus 7 supérieur ou égal à 0 donc bien sûr عندي la valeur absolue de x positif plus 7 donc هذا supérieur ou égal à 0 supérieur strictement à 0 donc هنا on sait que la valeur absolue de x supérieure ou égale à 0 يعني هذا elle est positif يعني وسط من la racine positif يعني x appartient à R. donc هنا si seulement si x appartient à l'ensemble R يعني d de f l'ensemble de définition égale l'ensemble R. دابا نشوفو 6 fx égale racine x plus 5 sur x moins 5 donc هنا بحال عندي دو فونكسيون عندي وحده فيها البسط والمقام وعندي لا فونكسيون الثانيه هي لا راسين يعني هنا باش يكون x appartient l'ensemble d de f خص يكون عندي دو كونديسيون donc si seulement si donc الشرط الاول خص يكون وسط من لا راسين هذه كامله اللي وسط من لا راسين خصها تكون بوزيتيف خص يكون عندي x plus 5 sur x moins 5 supérieur égal à 0 et donc الكونديسيون الثانيه هاد لا فونكسيون هذه اللي فيها بسط ومقام خص يكون المقام ديفيرون دو 0 x moins 5 ما خصوش يساوي 0 donc si seulement si عندي x plus 5 على x moins 5 positif donc هذه une équation et خص يكون x différent de 5 donc هنا غنديرو الطابلو دو سين فيه x donc عندي البسط x plus 5 وعندي x moins 5 et x plus 5 sur x moins 5 donc moins l'infini plus l'infini بالنسبة ل x plus 5 donc تتساوي 0 lorsque x égale moins 5 يعني هنا غتكون عندي moins 5 إلا عوضت x par moins 5 غادي تساوي ليا 0
دونك لا ميم شوز هنا إلا عوضت إكس باغ موان 5 غتعطيني 0 سور موان 10 هي 0. وبالنسبة ل إكس موان 5 دونك كتساوي 0 لوغسكو إكس إيكال 5، يعني إلا كان إكس إيكال 5 هادي غتساوي 0. بالنسبة لهنا مخصنيش نعوض ب 5 حيت غتعطيني 0 في المقام، دونك غادي ندير هنا جوج ديال الخطوط، يعني كو هاد يعني هادي اللي با ديفيني في 5، ما عنديش الحق نعوض هنا إكس باغ 5، يعني خص يكون إكس ديفيرون دو 5. دونك عندي هنا إكس بلس 5 يعني أ إكس بلس بي، هنا تنديرو لو سين ديال أ، يعني عندي هنا بلس بلس وهنا عندنا موان إكس موان 5، دونك تا هنا لو سين ديال أ عندي بوزيتيف وهنا عندي نيجاتيف، دونك هنا موان موان، وهنا بحال غندير يعني غندير الموان على الموان، دونك هي بلس بلس سور موان هي موان بلس سور بلس، ولا دونك هنا لو برودوي ولا غنقسم هي بلس. حنا بغينا هادي تكون سوبيريور ايغال ا 0، دونك غناخدو x بلس 5 سور x موان 5 إلي بوزيتيف هنا وهنا، يعني غناخد هاد الانترفال هذا وغناخد هاد الانترفال. دونك دي دو اف او لونسومبل دو ديفينيسيون هي الانترفال موان لانفيني موان 5. هنا عندي 0 دونك فيرمي هنا واخا نعوض x باغ موان 5 و الانترفال 5 دونك باردون هنا غيكون اوفير حيت عندي هنا هاد لا فونكسيون لي با ديفيني في 5، يعني ما خصش نعطي الاكس لا فالور 5، يعني غيكون اوفير من هنا 5 بلس لانفيني. دونك عندنا دي دو اف هي موان لانفيني موان 5 فيرمي من هنا، وعندي 5 بلس لانفيني انترفال اوفير. فوالا f de x égale racine moins x, x appartient à d de f si seulement si خص يكون وسط لا راسين، دونك لا فونكسيون وسط لا راسين خصها تكون supérieur égal à 0، يعني moins x supérieur égal à 0. دونك si seulement si x نضربو في moins 1 غتولي inférieur égal à 0، يعني d de f هو l'intervalle moins l'infini 0. دونك هذا هو دي دو اف. دونك الى رسمت هنا لاكس دي نومبر ريال، دونك عندي 0 1 حتى بلس لانفيني موان 1 موان 2 حتى موان لانفيني. بغينا اكس هو يعني هو لونسومبل دي نومبر ريال لي انفيريور ايغال 0. لي نومبر اللي كاينين انفيريور ايغال 0 دونك هما هادو كاملين، يعني غيكون عندي هاد الانترفال هذا فيرمي حيت عندي هو ايغال، دونك عندي هنا بلس لانفيني. الانترفال 0 بلس لانفيني هو l'ensemble de définition de la fonction racine moins x. f de x égale racine x plus 3 sur racine x moins 5. Donc là x appartient à d de f si seulement si خص يكون عندي في البسط هاد لا فونكسيون اللي في البسط خص يكون x plus 3 supérieur à égal à 0 et هادي اللي في المقام دونك خص يكون وسط لا راسين supérieur à égal à 0 puisque هي كاينه في المقام خصها تكون différent de 0. donc supérieur égal à 0 et différent de 0 هي supérieur strictement à 0، يعني x moins 5 خصها تكون supérieur strictement à 0. donc si seulement si x supérieur égal à moins 3 et x supérieur strictement à 5. donc هنا غنديرو l'axe des nombres réels، عندي هنا 0 1 2 3 4 5 6 etc. donc tel plus l'infini. وعندنا هنا moins 1 moins 2 moins 3 moins 4 moins 5 donc حتى moins l'infini. عندنا بالنسبة ل x supérieur égal à moins 3 donc هذه هي moins 3، غادي يكون عندي هنا يعني كاع لي فالور اللي كبر من moins 3 غيكونوا هنا، و x supérieur strictement à 5 donc x supérieur strictement 5 غيكون هما هادو. دونك الا درنا لانترسيكسيون ديال هادو بجوجهم، يعني مثلا هاد اللون اللي بالازرق وهاد اللون اللي هاد اللون هذا، غادي تكون عندنا لانترسيكسيون هو ان x غيكون supérieur strictement à 5. دونك غيكون x appartient l'intervalle ouvert 5 plus l'infini. donc هنا 5 n'appartient pas l'ensemble de définition. d'où donc d de f هي l'intervalle 5
plus l'infini. Voilà donc هادو هما هادي يلا هادو هو الريبونس ديال l'exercice 29. نتمنى تكونوا فهمتوا et merci.